Gwelloc'h vefe bet din derc'hel ar bar-plu. Brigitte, ah n'ez eus ket amzer da goll. Selaouit mat. Diskouez a rin deoc'h penaos e tro ar machin-se. War he fredizi vezañ, lod all a vo lakaet em flas. Un ankou all Ket, fliket. Fliket ar marv. Petra Mais petra Oh, roit peoc'h din, Brigitte. Du-hont war-laez eo bet kemeret ar galloud gant tud foll. Ya, evito eo echu gant servij publik ar marv. Evit espern arc'hant e vo kaset ar re varv en-dro war an douar. Hag ar re vev neuze, an ne gomprenan seurt ebet ken. Echu ganin, Brigitte. Va sac'h am eus bet. Petra teuin-me da vezañ neuze bremañ en istor-se? Skarzhañ ac'hanon-me goude bezañ gouestlet va marv-pad d'ar servij publik. Oh, ya. Savet va-unan diwar nentra, hep skoazell ebet digant den, paset kement konkour ganin, ya, resivet bep taol, pignet gant ar skeul sokial. Soñjit 'ta, Brigitte, betek dont da vezañ melestrour a live pemp zoken. Ah ya. Bon, euh, petra eo ar machin-mañ neuze? Nevez-flamm eo. Ur buzer. Evit kas ar re varv en-dro war an douar hag o eneoù ne ouzont ket da belec'h forzh petra eo. Oh. Ah, setu! An hini e karg eus ar goumulenn a ginnigo d'an anaon e vez marvet diskenn en-dro war an douar evit kemer perzh en petra? En New Life. Mais, petra eo an New Life? N'ouzon ket re, justamant. Gwelloc'h gwellañ. N'eo ket evit lâret met marteze n'eo ket mennozh fall mont war o leve, hein? Bon, aet un den e karg a rank degemer mat e ti New Leaf, New Leaf a ginnig deoc'h gwerzhañ roenn evit kavout ar babadelezh vandouet, dibabit New Leaf. Ma vez akord pouezañ ur wech war ar bouton bras, er c'hontrol ma ne vez ket pouezañ div wech. Setu, bah, n'eo ket gwall ziaes, hein? Oh, Brigitte, pas s'excusant. Mont a rin er strouezh, er makis, da stourm a-enep d'an euzhusted-se, pe da reiñ va buhez e sakrifis. Ne ouzon ket re. Stourm euh, penaos da, euh, da enep da biv, da beta? A-enep da se. Chom a rin kuzh e c'hortoz an urchoù a-berzh va chefoù. Ho chefoù? Ar re zo o paouez skarzhañ ac'hanoc'h eo? Hag an dra-mañ, perak ho peus e staliet ma ador a-enep, hein? Va c'hefridi vezañ o vezañ an Ankou. Ha n'eus den ebet ken hag a c'hell kompren petra eo ar servij publik. Ah Ar fliked! An Ankou eo? Arsa, Baudouin, n'eo ket an Ankou ken. N'eo ket met Maurice Gwern bremañ. Hm? Un anaon ordinal e-touez ur bern reoù all. Skarzhet eo bet ar pokestruilh. Piv eo honnezh? Setu Brigitte Fichou, porzhierez ofisiel ar goumoulenn. Me a... Stummet eo evit ober gant ar buzer. Mat, diskouez deomp neuze. Baudouin, Baudouin, reomp ket foutre gant an arnodenn simpl-tre eo. Amañ, Brigitte, peus ket met un dra d'ober. Hmm? Lakaat ar re varv da verzañ o eneoù deomp, a-raok diskenn en-dro. Komprenet eo? Oh, kemeus, degemer mat e ti New Leaf. New Life. New Life. Hag ar bouton. Gant distro ar re varv war an douar e vezo freuz ha reuz. Davek, Maurice. Ur gefridi ziwezhañ a vo roet dit d'ober c'hoazh. Hm? Chomet 'z eus bet ur bern tasmañchoù war da lerc'h. Hm? Eugène Adrangouli, Nicole Collic, Irène Andu, Ewen Gelleg ha kement zo. Lâr deomp o deus c'hoant chom war an douar, o deus interest da zont dillo amañ da verzañ o eneoù deomp. Mod all, mod all e teskin penaos 'vez graet war-dro enebourien an New Life. Hag un urzh ofisiel eo? Ket a garad. Allez, Baudouin. Edon. Edoc'h euh... Pop, pop, pop. Reskibil. En em welet a rin en-dro benn nebeut. Ya, euh, n'on eus ket komzet deus ma skoazellerez. Unan eus em. Nicole Collic, marteze, vefe ket fall evel mennozh. Ya. Ur skoazell eo. Ya. Hag ur gopr kement hag ober? Ar sistre.